sai daudaun laran duru. Ami hili lata. Han to'o, han tuir ami kiak. Sente ami han to'o ami kiak. Tanba ha'u de'it lori feto faluk mak sosa rai halo uma ida-ne'e, buka bisnis. Ne'e mak ha'u hanoin tebetebes duni. Tanba ha'u servisu pembantu hela ho ema. Depois moras mós la sente moras. Ne'e mak hodi halo. Ne'e mak ita moras mas ema dehan la sente moras. Kalamidade akontese ona iha loron 4 fulan Abríl 2021 liubá. Situasaun hahú normál fila fali hafoin dezastre boot ida-ne'e. Haree husi matan, loos duni katak situasaun ida-ne'e normál ona. Maibé sentimentu husi fuan sei hafalun ho tristeza boot. Tanba bee ne'ebé mak taka tomak komunidade nia uma iha parte lagoa nian, sei kontinua ho nia pozisaun. La hatene to'o bainhira. Automatikamente difikulta nafatin atividade loroloron nian. Imposivel mós apoiu solidariedade ba ai-han atu mantein nafatin to'o bee ne'ebé taka metin komunidade nia uma tun ho naturál tuir situasaun normál uluk ninian. Espera katak iha loron ida-ne'e ita hotu-hotu hahú ita-nia atividade ho kondisaun ne'ebé di'ak. Kontente tebes ohin loron ha'u Yersiana Kasantri iha programa GMN Hadomi hakarak konvida maluk sira atu ita hamutuk vizita família ou vítima ne'ebé mak hetan sofrimentu husi inundasaun ne'ebé mak akontese iha semana rua liubá. Ita hotu-hotu hatene katak família barak ou vítima barak ne'ebé mak hasoru sofrimentu husi inundasaun ne'e. Maske liman ki'ik ida-ne'e labele bá vizita família tomak, família barak, maibé espera katak liuhusi programa ida-ne'e, ita hotu ne'ebé mak ohin loron asiste programa ida-ne'e bele hakat, bele lolo liman ba malu atu tulun malu. Iha ne'e mós araska loos mai ha'u atu vizita família ou vítima husi inundasaun. Ha'u presiza sa'e ró tanba iha ne'e dalan nakonu ho bee. Tan ne'e araska mós ba komunidade sira atu hala'o atividade. Ró sai hanesan transporte ida ne'ebé mak ajuda sira atu hala'o sira-nia atividade loroloron. I ha'u mós presiza atu sa'e ró atu nune'e bele bá vizita família inundasaun ou vítima ne'ebé mak hasoru sofrimentu inundasaun. Lakohi dada lia barak liu, mai ita hotu-hotu hamutuk nafatin akompaña ha'u bá vizita família ou vítima ne'ebé mak hetan sofre husi inundasaun. Loos, ema hotu tenke hein milagre. Bainhira loos mak bee ida-ne'e fila fali normál hanesan uluk, atu nune'e komunidade ho totál kuaze 2034 bele hala'o fila fali sira-nia atividade hanesan baibain. Hafoin de inundasaun difikulta komunidade barak atu hala'o movimentu. Tan ne'e iha komunidade balu ne'ebé mak oferese ró, maibé la gratuita. Sira halo, sira uza ida-ne'e sai hanesan negósiu ida, hodi ajuda komunidade sira hodi hala'o movimentu husi parte sorin ba iha parte sorin. Husi 50 centavos to'o iha 1 dólares. I maibé felizmente katak iha mós husi parte bombeirus ne'ebé mak ajuda komunidade sira ne'ebé mak la iha orsamentu, orsamentu la to'o. I hanesan mós ohin loron, ami hetan apoiu husi bombeirus, sira fó ajuda ró, bee ró gratuita mai ami hodi hala'o ami-nia atividade ohin loron nian. Husi komunidade hirak ne'e kontinua iha inan-faluk sira ne'ebé mak halerik. La'ós de'it tanba iha kalamidade ida-ne'e, maibé antes ne'e sira ho ona moris ida ne'ebé mak presiza ema barak nia tulun. Situasaun kalamidade la'ós de'it lori tristeza. maibé mós sai sasin ba inan-faluk sira-nia sofrimentu, ne'ebé mak la iha ema barak mak hatene saida mak sira sente. Di'ak tanba ha'u-nia moris mak buka bisnis oan ida-ne'e, mas ha'u-nia osan, ha'u-nia sasán sira-ne'e iha hotu belar. Ha'u la sai ha'u-nia isin-lolon de'it mak hela ha'u-nia prima sira. Di'ak maluk sira, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho maluk sira balu ne'ebé mak hasoru sofrimentu husi inundasaun ne'ebé mak akontese iha semana liubá. I objetivu ida ohin loron nian ne'e, ha'u mai iha ne'e hakarak dada lia ho biin, i ha'u espera katak maluk sira iha uma mós hakarak hatene oinsá maluk sira ne'ebé mak hasoru sofrimentu inundasaun sira-nia kondisaun loroloron ne'e oinsá. I tan ne'e ha'u hakarak dada lia ho biin, i ha'u husu ba maluk sira atu akompaña nafatin ho ha'u. I mós antes ida-ne'e ha'u sente maluk sira mós hakarak hatene biin nia naran saida. Sin, ha'u bele hatene biin nia naran? Di'ak ba ha'u-nia kolega sira mak ohin loron mai iha ne'e. Ha'u-nia naran Teresina Soares. Se karik ha'u la hato'o liafuan rua, maibé durante semana hira ne'e bee tama iha ha'u-nia uma laran. Bee tama ha'u-nia uma laran, ha'u-nia sasán la perfeita, depois ha'u hanesan ha'u-nia osan uitoan tau iha uma laran mós bee sa'e hotu. To'o ohin loron mak ha'u bee sa'e isin-lolon de'it. I biin agora daudaun moris mesak ou hamutuk ho família ou oan balu? Ha'u durante hela iha ne'e ho ha'u-nia biin nia oan sira na'in-neen eskola hotu, maibé sira na'in-lima ha'u haruka bá to'o ona foho. Hela na'in ida mak iha ne'e hamutuk ho ha'u. Ha'u hakarak hatene, antes ne'e kan buat hotu-hotu la'o normál, sin. Ita hotu-hotu la hatene bainhira dezastre atu akontese, loos ka lae. Ha'u hakarak hatene loos, iha sá oras loloos akontese inundasaun ne'e? Jam hira kalan ona ha'u la hatene, toba dukur, sin. Biin sente loloos ne'e, iha depois de biin hadeer ou hanesan rona ema hakilar ruma ou oinsá? Langsung ha'u-nia alin, ha'u-nia oan sira besik mai, husi uma sorin mai, dehan amá, amá hadeer ona, bee sa'e ona, bee sa'e ona, molok ha'u hakfodak, ha'u-nia osan mós iha hotu bee laran, ha'u atu lamas mós iha hotu bee laran. Sin, ne'e ha'u sa'e ha'u-nia isin-lolon de'it mak bá hela ha'u-nia prima sira. Ha'u-nia sasán sira-ne'e mós iha hotu bee laran. Agora ne'e ha'u sente ha'u hanoin barak tebetebes tanba ha'u-nia uma. Tanba durante ne'e uma ne'e ha'u feto faluk de'it mak hodi sosa rai ne'e mak halo uma. Entaun rai ne'e biin rasik mak hola? Hola rasik. Kalen ne'e mós buat hotu-hotu ha'u de'it. Agora osan mós iha hotu bee laran, ha'u atu lori sira mak hola fali rai mak halo uma. Loos duni, tempu hanesan agora, osan mak valór moris nian. Terezinha Soares inan-faluk ida ne'ebé mak moris mesak. Tanba la'en kaben no oan tolu husik hela nia mesak iha mundu ne'e. Ha'u-nia katuas-oan fila hotu, ha'u-nia oan na'in-tolu fila hotu. Ha'u-nia inan-aman mós fila hotu. I entaun agora biin Sin. Di'ak, ida-ne'e mak realidade moris nian. Dala barak ita ema nu'udar ema, ita moris iha mundu ne'e, dala barak ita haluha atu agradese ba saida ne'ebé mak ita iha. I ha'u fiar katak maluk sira iha uma, ha'u mós, ha'u privadu mós, dala ruma saida mak ha'u-nia liman ona ha'u sente la agradese. I ha'u sente hanesan ne'e la seidauk kompletu. Maibé ema balu sente ida-ne'e valór boot tebes ba sira. I ohin loron, liuhusi dada lia ida-ne'e, husi testemuña husi biin Teresa, ha'u husu ba maluk sira atu nune'e ita nu'udar ema, ita atu agradese nafatin sasán saida mak ita iha. Ita haree katak biin nu'udar feto faluk ida, maibé nia esforsu an atu servisu, atu hola rai, atu halo uma, maibé to'o ikus inundasaun ne'e halo nia lakon buat barak. I ha'u husu ba maluk sira atu nafatin esforsu an, atu nafatin agradese ba saida mak iha, tanba buat ne'ebé mak ita sente la iha valór, ba ema seluk nia valór boot tebes. Terezinha ne'ebé hahú nia moris ho servisu iha ema nia uma, ikus mai deside hakarak hela mesak atu nune'e bele moris hakmatek sein iha presaun husi ema. Di'ak, iha parte balun, ema komesa hala'o moris normál ona, maibé ha'u haree kondisaun iha ne'e seidauk normál ba abin no mós ba família ne'ebé, família balun ne'ebé mak hela iha parte ida-ne'e. I ba abin rasik, depois de semana hira liu ona, depois de inundasaun ida-ne'e ne'e, abin iha hanoin atu hela nafatin iha ne'e ka, ou iha hanoin atu bá foho ou oinsá? Ha'u hakarak ne'e hanesan bee hanesan nafatin hanesan ne'e, ha'u sente la di'ak, di'ak liu ha'u bá de'it ona foho. Sin. Iha hanoin atu halo servisu saida iha foho depois de ida-ne'e? Servisu hanesan bá foho, halo servisu ku'u modo, lori bá fa'an iha merkadu mak hetan fali osan. Tuur de'it la hetan osan. I karik iha bin nia sentimentu ruma atu ko'alia atu hatete sai tan, iha buat ruma atu hatete sai, bele hatete sai. Atu ko'alia tan mós, atu ko'alia tan mak ne'e, hanesan estadu sira hanoin ha'u mak fó netik uitoan, la fó mós ha'u bá de'it ona. Tanba haree nu'usdaan la normál. Bee mós nafatin de'it. Hanesan maran karik ha'u bá fali de'it ha'u-nia uma. Mais bee la maran ne'e di'ak liu atu hela nafatin ha'u-nia prima, prima sira mós ha'u sente la di'ak. Di'ak liu ha'u bá de'it ona foho. Atu liuliu mak hanesan estadu hanoin ha'u. Tanba ha'u de'it lori feto faluk mak sosa rai halo uma ida-ne'e, buka bisnis. Ne'e mak ha'u hanoin tebetebes duni. Tanba ha'u servisu pembantu hela ho ema. Depois moras mós la sente moras. Ne'e mak hodi halo. Ne'e mak ita moras mas ema dehan la sente moras. Ne'e mak to'o ohin ha'u halo uma ne'e mak ha'u hakarak halo uma ne'e para ha'u hela ha'u sente normál. Tanba ha'u servisu ema. Ema manda ha'u. Ha'u moras mas ema la dehan la sente moras tanba ema nia osan mak manda ita. Ne'e mak to'o ohin loron ha'u halo ketak tiha ha'u-nia uma mak ha'u hakarak ha'u sente ha'u hela para normál. Mas to'o ikus akontese hanesan ne'e ha'u sente ha'u hanoin, ha'u triste, ha'u hanoin barak tebetebes duni. Tanba bainhira mak ha'u hetan fali osan mak hadi'a fali ha'u-nia uma. Ha'u-nia osan mak iha hotu bee laran. Bainhira mak ha'u hetan fali osan mak hadi'a fali ha'u-nia uma. Tanba durante ne'e ha'u servisu hela ho ema hodi sosa rai ida-ne'e. Tanba ha'u hela demais ho ema mas ha'u sente la di'ak. Ha'u moras mós la sente moras. Ne'e mak ha'u sente la di'ak. Hola rai ne'e. Halo uma ida-ne'e para ha'u sente normál, ha'u hela mós ema ladún manda ha'u. Ha'u-nian mak ne'e de'it. Osan ne'ebé mak rai hamutuk husi fa'an kios nian durante tinan tolu nia laran, lakon leet de'it iha kalan ida iha kalamidade. Atu hein tanba sé hodi husu tulun? Nu'udar feto joven ida, ha'u-nia laran mós triste tebes, rona saida mak Bin Tere hatete, nu'udar feto faluk, nia servisu maka'as durante tinan barak nia laran, nia esforsu nia an atu nune'e nia bele hetan netik buat ruma ne'ebé mak halo nia sente kontente. Maibé iha loron kalan ida de'it, buat hotu-hotu nia lakon buat hotu-hotu, buat ne'ebé mak iha tinan barak nia servisu maka'as, maibé ba kalan ida de'it, buat hotu-hotu lakon ba nia. I ida-ne'e ba ha'u rasik ha'u sente triste loos. I espera katak husi testemuña ou liafuan ou dada-lia ida-ne'e bele fó korajen mós ba feto maluk sira iha liur ne'ebá atu nafatin fiar katak se karik ita iha hakarak atu esforsu an ita bele. Ita la presiza hein ema seluk, maibé ita-nia an rasik, se ita hakarak servisu maka'as, ita bele. Iha loron ida-ne'e mós, la'ós abinteira de'it, maibé iha mós ita-nia inan feto faluk ida iha ne'e, ne'ebé mak antes de inundasaun akontese, nia servisu mak hanesan hili kaleen. Maibé depois de inundasaun ida-ne'e, nia rasik, nia an rasik la hatene atu halo oinsá atu bele sustenta nia an. I ha'u hakarak konvida maluk sira atu akompaña nafatin ho ha'u, atu nune'e ita bele hasoru i dada lia ho ita-nia inan ne'e rasik. Ami hili lata. Hahán tuir ami kiak. Sentimentu ami kiak. Realidade moris ida-ne'e la'ós de'it sente husi Terezinha Soares. Maibé inan faluk Zilda Marçal ho idade 74 ne'ebé durante ne'e nesesita moris ho hili kaleen ou lata mamuk iha lixu fatin Tibar, mós sente tebes sofrimentu kalamidade ida-ne'e. Di'ak, agora daudaun ha'u ona hamutuk ho ita-nia inan doben, i agora ha'u hakarak dada lia kle'an liután ho ita-nia amá, ita-nia inan, iha ohin loron ida-ne'e. Maibé ha'u fiar katak maluk sira iha uma mós hakarak hatene mãe nia naran saida, i amá bele hatete amá nia naran ka? Zilda Marçal. Ha'u hakarak hatene amá agora daudaun amá nia tinan hira, eh? Hira? 74 tahun. 74 tahun. I mãe iha oan hamutuk oan na'in hira iha ne'e? Iha ne'e hamutuk na'in neen. Bei-oan na'in lima, ho oan feto rasik. Oan feto mak ne'e? Oan feto hotu kedan ka iha oan mane mós oinsá? Oan feto hotu. Oan mane iha, labele sai hanesan ne'e. Wainhira mãe Zilda Marçal seidauk hetan aleza ain, inan faluk ida-ne'e mak sempre organiza oan feto no bei-oan sira hodi buka lata mamuk hodi bá tetu. Asaun ida-ne'e la'o ona durante tinan barak nia laran atu hetan netik osan rahun ruma ba nesesidade loroloron nian. I entaun, mãe sai hanesan mãe feto faluk ida, i mãe sustenta família tomak ida-ne'e hamutuk ho bei-oan, hamutuk ho oan feto. Ne'e mãe, oinsá mãe nia servisu hodi bele sustenta? Ha'u lori lata, lori lata, kaleen foin daudauk ne'e, maka bá bolu kareta mai tetu ne'e, mak tula bá. Ha'u hili la, hamutuk, hamutuk, hamutuk to'o hetan 20 dolar oan, 40 dolar oan. Hodi hola foos, hodi hola sira-nia buku. An saida mane ne'e di'ak, ninia mare iha tempu ida karik, telefone mai lori buku. Mas sira inan feto, sira na'in-tolu feto ne'e. Ha'u mãe bá hili kaleen ne'e, baibain hili kaleen iha ne'ebé? Hili kaleen ne'e uluk ha'u seidauk alisadu, ami na'in-rua bá hili iha sampah, hili Tibar. Iha alisadu ne'e bá Tibar mós, ha'u seidauk la'o bá la di'ak, tanba sampah hili ne'e mós lolon, tun mós lolon. Ha'u hili de'it kaleen de'it iha terminál laran, bá JP ninian, mai tau hamutuk lata barak, mane oan de'it mós hili lata, hili, sira na'in hira hili lata ajuda ha'u, tau, to'o hetan 10 dolar bá tetu. Entaun ida-ne'e uluk mãe seidauk moras aleijadu ne'e akontese, mãe sa'e foho, mãe ho. Ne'e sa'e foho, ne'e ida oan be boot ne'e, ha'u lori sampah mak fó an. Hili sampah. Oh, iha 2017. Iha, be, ki'ikoan ne'e sei moris, ki'ikoan ne'e sei moris, hanesan ki'ikoan ne'e, doba moras, ha'u hela moras, ne'e, agora ne'e haree ne'e tahan, buka amá, amá. Agora, ha'u hanesan toba hakfodak, be, ha'u matan, ha'u hakfodak mai, be, asu toba hela odamatan ne'e, ha'u halai mai, atu kos labarik, halai fali mai, ha'u sidi fali asu, mak, Satanás ba, sorte hanesan bee manas la sok, bee manas sei sok ida karik, bee bele fakar tan, bele mate liu kedas. Ne'e buat hanesan ne'e, to'o lori to'o be, maun sira be, ne'e mak mai ajuda, tula ajuda ha'u ba iha be, ba ospitál, ba ospitál Bidau, tula fali ba ne'e ha'u simu infartu. Durante tinan 13 moris de'it ho hili lata mamuk, iha tinan 2017, inan-faluk Zilda Marçal hetan dezastre ida. Entaun prejudika ba iha ain tohar. Oras ne'e uza de'it ain falsu. Inan-faluk ne'ebé mós moris hanesan defisiente ida-ne'e kontinua esforsu an ba oan-feto ne'ebé mós faluk ona, no ho bei-oan na'in-neen. Inan ida-ne'e sai hanesan aman. Entaun, ha'u hakarak husu, mãe, depois de akontese ida-ne'e, ita hatene katak mãe mak servisu i sustenta família ida-ne'e. I durante ida-ne'e mãe moras ne'e, sé mak hanesan troka mãe nia fatin atu nune'e bele sustenta família ida-ne'e? Ne'e hanesan nia maka troka. Alin-feto mak ba hili karik. Ida-ne'e, bele hatene mãe moras ne'e fulan hira nia laran ka tinan hira nia laran? Kana tinan 2 ka. Agora ne'e, oinsá mãe sira-nia be loroloron vida moris ne'e, oinsá depois de akontese inundasaun ida-ne'e? Ida-ne'e ami hanesan, ami hein tebes. Iha semana laran ami la iha. Hanesan nia ko'alia. Hanesan ami la iha ba hasoru langsung polísia, mak polísia fó osan hodi ami hola be foos ba. Xefe bairru husi suku Madohi mak be tanggung foos saku ida mai ami. Ha'u rona husi alin hatete katak inundasaun ne'e akontese i depois araska loos ba alin sira atu hili kaleen tanba ita hatene katak servisu mak ida-ne'e de'it to. Hili kaleen, depois ba tetu, fa'an, hetan osan, bele hetan foos, maibé depois ida-ne'e, alin hatete katak liuhusi polísia ho xefe suku. Maibé ajuda ida-ne'e rasik ne'e han loron hira, maksudnya hanesan bele sustenta amá sira ho alin sira ho bei-oan sira-nia vida moris ne'e to'o loron hira nia laran? Lae, foin be ha'u bá ko'alia semana kotuk ba ne'e, iha tanggal 2 akontese hanesan ne'e, tanggal 3 foin ha'u bá ko'alia mak polísia ne'e haruka karik nia be sira deputadu ida mak hola foos ajuda fó ha'u, ne'e mak entaun ami-nia xefe bairru husi suku Madohi ne'e, nia kala hanoin tebetebes, nia mós tanggung foos saku ida mai, depois nia fó tan osan mai ha'u hodi tula bero sa be tula tan mai tanba agora araska, tanba estadu emerjénsia ne'e ami atu hetan osan husi ne'ebé. I kona-ba ne'e, ita ko'alia kona-ba foos, ida-ne'e modo rasik oinsá, ba modo ne'e? Modo rasik kan buka kafé ukil ka. Lor sa kafé ne'e, kafé ukil ne'e sa lor kuba. Oin dada ka pe kuba dada ka atu halo modo. Avó Zilda espresa nia sentimentu. Se ha'u iha oan mane, karik oras ne'e ha'u sei la terus nune'e. I agora iha uma laran mós mane ida la iha atu bele ajuda amá ho alin feto, i alin feto mak agora daudaun servisu ne'e hanesan iha ba oin ne'e, oinsá, alin feto nia sentimentu oinsá atu halo saida? Atu nune'e bele nafatin sustenta família ida-ne'e. Ne'e hanesan ami hanesan buka lata sai maleta, maleta tiha ona. Maibé agora daudaun araska loos, sin, hanesan ne'e atu hili kaleen oinsá? Araska loos. Ne'e ho transporte ne'ebé mak agora daudaun movimentu araska. Lata la iha ona, ami hela hakmatek tiha ona, hein, etu pasiénsia, etu maran ona. I ha'u hakarak hatene, baibain lata ne'e hanesan amá ho alin sira ne'e hili ne'e, han loron hira? Hili ohin aban, liu loron rua mak 37 hetan netik to'o 12 dolar, 12 dolar ka, 10 dolar ne'e, ha'u dehan ita buka tan osan ba, ita pos mós 12,50 sen. Ela, kalen ne'e, hanesan baibain ne'e, loron ida ne'e, amá ho alin ne'e bele. Ne'e hamriik hotu, ohin bá hili aban bele, aban bainrua, bainrua titu. Ne'e bele hetan loron ida ne'e bele hetan saku hira, saku hira? 5 dolar de'it. Hanesan oan-feto, tenke forsa hasoru difikuldade ida-ne'e. Oan-feto husi inan-faluk Gilda Marçal, maske ho idade ki'ik maibé harii ona uma-kain. Avó Gilda nia oan-feto mós daudaun ne'e hanesan feto faluk ida. Alin, ha'u hakarak hatene kona-ba alin rasik, iha situasaun ida agora daudaun ne'e, indusaun taka tomak dalan atu hala'o atividade mós la di'ak. Alin nia sentimentu agora daudaun ne'e oinsá? Agora daudaun ami tuur hakmatek uitoan ona tanba ó bá ida-ne'e la di'ak, ó bá ida-ne'e la di'ak, ó atu bá husu ba ne'ebé. Sá tan maluk dook hanesan ne'e. Iha tempu amá akontese aleijadu ne'e, alin nia sentimentu oinsá? Haree amá ho kondisaun ida hanesan book an araska ne'e. Triste tebes. Triste tanba ida matebian sei moris, depois ema atu kous ne'e mós la iha, ema atu haree mós la iha. Pasiénsia ha'u kous ho hili lata. Alin mak kous mak? Sin. Kous ida matebian ne'e, ha'u kous hela, ha'u sente hanesan triste loos. Di'ak, ohin loron ha'u kontente tebes, ha'u bele iha hamutuk ho mãe, nu'udar inan feto faluk ida, i no mós ho oan-feto ne'ebé mak maske ho tinan ida, ho idade ne'ebé ki'ik, i ha'u sente ha'u idade boot liu, maibé nia forsa maka'as liu ha'u atu hasoru moris ne'ebé mak sofre tebes, maibé nia nafatin ho neon ne'ebé boot, ajuda nafatin nia mãe, ajuda nafatin tau matan ba oan sira ne'ebé mak agora daudaun hamutuk ho sira iha ne'e. Ne'e ba ha'u buat ne'ebé mak ema iha li'ur ne'e araska atu hala'o, maibé sira iha forsa ne'ebé mak boot tebes atu hala'o moris terus ida-ne'e iha sofre nia laran. Ha'u ohin loron orgullu tebes bele dada lia hamutuk ho mãe no mós ho alin, kontente tebes. Obrigada barak, mãe. Programa GMN Hadomi mós identifika maluk feto faluk ida, Manuela Cardoso, ho tinan 21, hanesan mós vítima ba iha akontesimentu kalamidade loron 4 fulan Abríl 2021 liubá. Maske iha hela kondisaun grávida, maibé Manuela tenke hala'o moris ida-ne'e mesak. Tanba la'en kaben husik hela nia iha mundu ne'e. Ho idade ne'ebé ki'ik, maibé sai ona hanesan inan ida. Obriga tenke moris mesak, no tenke sai mós hanesan aman ida ba bebé ne'ebé mak daudaun ne'e iha hela inan nia kabun laran. Obrigadu barak ba maluk sira ne'ebé sei nafatin hamaluk ha'u iha ohin loron nian. I ohin loron mós ami rona informasaun katak ita-nia inan maluk feto faluk ida iha ne'e, ne'ebé mak agora grávida hela, maibé nia tenke ser hasoru ho situasaun realidade, sofrimentu ne'ebé boot tebes iha nia vida moris katak nia kaben, nia la'en, tenke ser la'o husik nia fila hikas ba Aman Maromak. I iha situasaun ida-ne'e ita hatene katak araska tebes ba inan feto faluk ne'ebé mak agora daudaun iha situasaun grávida atu hala'o moris mesak. I tan ida-ne'e ha'u hakarak dada lia ho ita-nia inan, ita-nia maluk, ita-nia biin, espera katak iha ohin loron ida-ne'e ha'u bele aprende buat barak liuhusi istória no dada lia ida-ne'e. Di'ak, ha'u hakarak hatene, mana naran saida? Ha'u-nia naran Manuela Isabel Cardoso. Mana Manuela agora daudaun tinan hira? 21. Ha'u rona informasaun, ema hatete katak Iha fulan hira liubá, ita-nia kaben fila hikas ba Aman Maromak. Ha'u hakarak hatene, ida-ne'e tanba saida, nia moras ka ou oinsá? Mate derrepente de'it. Iha uma ka iha ne'ebé? Bá tiha ospitál, fila uma mak mate. Iha situasaun agora daudaun ne'e kan ita hatene katak foin daudauk ita hasoru dezastre inundasaun, i ne'ebé mak halo mós sofre barak, iha família barak. Ha'u fiar katak iha liur ne'ebá ema barak ne'ebé mak presiza tulun mós. Mana nia sentimentu oinsá agora daudaun ne'e? Sente triste. Ha'u hakarak husu, se hanesan ne'e agora daudaun sé mak hanesan ajuda tau matan ba abin? Iha ne'e uma ne'e abin hela mesak ka ou ho família? Hela ho bin. Hela ho bin. Oh, entaun ha'u hakarak husu iha ne'e, sé mak haree ou tau matan iha uma laran atu sustenta nesesidade loroloron nian? La iha. La iha. Ya. Entaun oinsá ho nesesidade moris loroloron nian ne'e oinsá? Hetan ajuda husi ne'ebé? Halo dosi. Depois de akontesimentu agora daudaun, ita hatene katak mana nia kaben fila ona, iha hanoin saida ba iha futuru atu nafatin hala'o moris ne'e, ne'e oinsá? Ha'u la'ós be atu halo dosi de'it, maibé hein lai ba betu, no sei buka servisu ka halo buat ruma. Di'ak, ha'u hakarak husu, agora daudaun ne'e, mana nia sentimentu oinsá depois de hasoru buat barak ne'e, karik iha buat ruma hakarak ko'alia ou hato'o ba ha'u ou mós kolega sira ne'ebé mak agora daudaun asiste hela programa ida-ne'e, ita bele fahe esperiénsia, atu nune'e, espera katak la'ós ha'u de'it mak aprende, maibé maluk sira ne'ebé mak agora asiste mós bele aprende liután kona-ba moris nian. Ha'u sente triste, moris mesak. Buat hotu ha'u-nia na'in mak buka rasik, la iha ema ida mak tau matan. Mas ha'u fiar katak ha'u sei sai inan ne'ebé forsa, hodi hein oan ne'e mai, hodi haree nia futuru. Karik iha lia-menon hanesan karik atu hato'o ba ita-nia maluk sira, se karik sira rona programa ida-ne'e, karik atu fó tulun ajuda ne'e oinsá, hanesan hakarak saida agora daudaun ne'e, mana presiza loloos ne'e mak saida, karik ita-nia maluk sira bele asiste ida-ne'e, iha karik iha laran ne'ebé mak luak, bele mai ajuda fó ba mana. Presiza loloos ne'e saida agora daudaun? Labarik nia sasán sira. Labarik nia sasán sira. Oinsá ho nesesidade loroloron nian? Hahán. Mak ne'e de'it. Di'ak. Obrigada barak ba maluk sira ne'ebé mak husi ohin akompaña ona ho ha'u. Ohin loron ha'u kontente tebes nu'udar joven feto ida, timoroan. Ha'u bele aprende buat barak liuhusi ita-nia feto maluk, inan sira ne'ebé mak ohin istória oin-oin de'it, ne'ebé mak sira fahe mai ha'u katak nu'udar ema ita tenke ser iha esforsu an atu nune'e ita nafatin bele la'o ba oin, maske terus no susar iha oin, maibé labele taka ita-nia an, atu nune'e nafatin esforsu an buka jeitu ou maneiras atu nune'e bele nafatin moris. I mak ne'e de'it, ha'u Yersiana Kasantri, husi GMN Hadomi, ha'u husu ba maluk sira atu ita nafatin lolo liman ba malu, tanba ita timoroan hotu, labele hein ema seluk, maibé ita ho ita mak tenke ser ajuda malu, liuliu iha situasaun ida-ne'e. Antes ha'u taka, ha'u mós hakarak hato'o orgullu ou obrigadu tebes ba maluk sira ne'ebé mak karik iha liur ne'ebá halo ona asaun karidade ba família ne'ebé presiza. Ida-ne'e asaun ne'ebé mak maske ki'ik ba ita haree, maibé ne'e boot tebes no valór boot tebes ba família sira ne'ebé mak presiza. Obrigada. Loos duni katak moris ida-ne'e difisil tebes. Maibé ida-ne'e mak realidade, no ida-ne'e mak prosesu moris iha mundu ne'e. Importante liu ba ita ema hanesan kriatura, mak tenke agradese ba buat hotu ne'ebé ita simu iha mundu ne'e. Liuliu ba iis moris ida-ne'e. Ba inan sira hotu tenke sai inan ne'ebé mak forte. Maske todan, maibé ida-ne'e mak misaun. Maluk sira hotu, keta haluha fase liman beibeik ho sabaun, uza máskara, no mantein distansiamentu sosiál. Maske destinu hotu iha Maromak nia liman, maibé keta haluha katak saúde iha ita liman rasik.